Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, Леон иорден занашьоу Емзар Ашәуа 20 шықәса дырҭагылан. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны, Емзар Ашәуа дышқәыԥшызгьы, лак-ҩакра ҟамҵакәа абџьар шьҭыхны иашьцәа дрывагылеит. Иара 10-ҩык аиҳәшьцәа дыриашьазаҵәуп. Зегь раасҭа исцәыхьанҭаз, сан лыблақәа сырхыԥшыланы аибашьра сцоит аҳәара акәын ҳәа игәалаиршәоит аветеран. Саҳәшьцәагьы иаразнак аҵәуара иалагеит, уажә дцоит, џьара амашәыр ихьуеит, егьиуеит ҳәа. Сан быӡӷабцәа еиқәкы, саргьы уааныскылоит ҳәа баламган ҳәа ласҳәеит. Уааныскыларцгьы сгәы иҭаӡам, нан, лҳәан, снапы кны ашҭа аанснаган, лшьамхы арсны ус лҳәеит. Анцәа суалуеит, лҳәеит, ҳаԥсадгьыл аибашьра иалагеит ҳәа рҳәеит, 10-ҩык ахәыҷқәа сааӡеит, лҳәеит. Сыҷкәын заҵә акәтаӷьцәа дылкәыкәаан дсааӡеит, аха ари дзысааӡаз иԥсадгьыл ашәарҭара инҭагыло, иԥсадгьыл ихьчарц ауп, ара иҽиҵәахырц акәӡам. Ҿаҭахь исықәсҵоит, хԥа-хԥа ҿаҵа анышә шысфало, деибган сашҭа дҭалацыԥхьаӡа. Хынтә сыкәшан, хҿаҵак анышә илфан, машәыр уқәымзаат, уца ҳәа слышьҭит. Емзар Ашәуа раԥхьа Владимир Анцупов игәыԥ далан, уи данҭаха ашьҭахь Каскад абаталион аҟны деибашьуан. Ари абаталион иалан Мықәаа, Ҷлоуаа, Расаӡыхьаа, Ҭхьынаа уҳәа рыҷкәынцәа. Каскад аибашьцәа Мрагыларатәи афронт аҿы илыҵшәаз ажәыларақәа жәпакы ирылахәын. Емзар Ашәуа игәалашәарақәа рыла зегь раасҭа ихьанҭаз жәыларан 1993 шықәсазы Тамшь амҩаду аӷа иҟынтә аҭарцәразы ицоз аидысларақәа. Усҟан Емзар Ашәуа ахәра ихахьы иоуит. Обезьянопитомник ҳәа Тамшь иахьааз ҳара ҳгәыԥ, 64-ҩык, Мықәтәи баталион, убра изгаз аԥхьа ицәырҵыз ҳа ҳауп. Ҳа ҳнаҩс нас ашкол аганахь егьырҭ аҷкәынцәа, егьырҭ абаталионқәа баржа иаԥылон, ҳара амҩа хҵәаны амҩа ҳкра акәын. Убра ахәра соуит саргьы, осколочное ранение уҳәозар. Аха сымцаӡеит аҽны, усҟан снапы еибган арахь иалаз уи учҳартә иаан, адырҩаҽны нас Тҟәарчал аҷкәынцәа ихәыз иҵегьы иҭахаз рацәоуп. Уа сырган иалырхит. Аха адырҩаҽны мышк уа саан, нас сгьежьит еиҭах уахь. Аҷкәынцәа, Бесик Воба ҳәа дҳацәҭахеит, ҳбаталион аҟынтәи. Уаанӡа 12-ҩык уа Тамшь атрасса анаҳгаз иҳацәҭахеит. Аха ҳа ҳзадача наҳагӡеит ишахәҭаз. Аибашьра аанкыларазы аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит Аԥснытәи Қырҭтәыла рнапхгара Урыстәыла абжьаҟазарала. Уи аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны ақырҭқәа реибашьыгатә техника Аԥсны иалыргар акәын. Убри аан рыҩныҟақәа рышҟа ихынҳәуан хатәгәаԥхарала аԥсуаа иҳацхраауаз. Убасҟан Мрагыларатәи афронт аҿы хатәгәаԥхарала иеибашьуаз Гәдоуҭаҟа ианырышьҭуаз, Емзар Ашәуа иҭаацәа ибарц дрыцны дцеит. 20 мш саан Гәдоуҭа, нас зегь збеит, зегь саҳаит, сгәырӷьеит, Ԥсоу сцеит, ҳаграница збеит. Нас баржала, десантом, последняя баржа на этой войне была, вот, ҳа ҳазлаӡхыҵыз. Абаржа зыӡхымҵӡеит, Тамшь ҳаӡхыҵран ҳахьааз, 500 метра аанхахьан ҳаӡхыҵырц. Ҳгәарҭан, ҳгәыдҵара иалагеит градқәа рыла, сеидру, РБО ҳәа абри акорабль аҟынтәи ҳаихсуан. Ҳрыцәцеит, ҳрымшьӡакәа, нас нейтральный воды ахь ҳцеит, ҳгьежьуеит рҳәеит. Наҟ Гәдоуҭа. Аха са сеиԥш инанагақәаз рацәаҩын аҷкәынцәа, мамоу, ҳаҩны ҳарбаны ҳажәгар ҟалома, наҟ ҳӡысаны ҳаруазаргьы ҳцоит анаҳҳәа, нас ҳаныҳәа, акатер хәыҷқәа ҳацын, сопровождающий. 100-ҩык иацны ҳҭан, аха 25-ҩык акатерқәа рыла, нас имшәоз иаҳа изҭаху ҳәа. Ҳаӡхыҵит. Ишҳауаз, аӡәгьы егьимыхьӡакәа, уа иаҳзыԥшын ҳа ҳтәқәа, аберег аан иаҳԥылаз. Ҳаӡхыҵит, нас ирласны, даара мызкала, ижәдыруеит, нас сентиабр Ингәыр ҳнеит, ҳҿаҭахь наҳагӡеит, шьамхыла аӡы ҳжәит, ҳшьамхы арсны ҳшааиз ала, абас инҵәеит са сеибашьра. Аибашьра ашьҭахь Емзар Ашәуа аҭаацәара далалоит, хҩык ахшара драбуп. Акыр шықәса Дранда акаҭрантә зауад аҟны аус иуан. Емзар Ашәуа ԥсуа ҵасла иааӡоу, зыламыси зыпатуи ҳараку, еснагь зыԥсадгьыли зыуаажәлари згәы рзыбылуа уаҩуп ҳәа азгәарҭоит уи акыр шықәса дыздыруа иҩызцәа, иқыҭауаа. Иара иџьабаақәа ақыҭаҿы иҟоуп, ақыҭаҿы џьара акы еиҿаҳкаауама, хҭыск ыҟоума, еснагь дҳавагылоуп. Дазҿлымҳауп иқыҭа, рзын иҭоуп ҳәа иасҳәар сҭахуп. Иахьа ииубилеи 50 шықәса изеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аизҳара, аманшәалара, ҽаанбзиала Анцәа днаишьҭаап. Абар шьҭа хышықәса ҵуеит Емзар Ашәуа Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рфонд ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩс аус иуеижьҭеи. Шықәсык аҩнуҵҟа 1500-ҩык аибашьра аветеранцәа аинвалидцәа ргәабзиара аиӷьтәразы ацхыраара рырҭоит. Ахәышәтәразы Урыстәылеи Ермантәылеи рыклиникақәа рахь ирышьҭуеит. Иара иҭахуп иахьа абри афонд аҿы изызку, аибашьраҿы ахәрақәа зауз, ачымазарақәа зауз, убарҭ ацхыраара зауа досу изыхәҭоу, ишихәҭоу еиԥш инагӡаны ирыхәшәтәырц, мамзаргьы дара реиҭашьақәыргылара азыҳәаны аусмҩаԥгатәқәа ишахәҭоу имҩаԥысырц. Ари нас иаҭаху аџьабаа иацу зегьы иара еиҳабы Дмитри Сергеи-иԥа Ҭарба еидгыланы, иахьа ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс дыҟоуп, инарыгӡоит рус еиҿкааны. Сара агәра ганы сыҟоуп, абри еиԥш иҟоу ауаҩԥсы иара аус ахьиуагьы даараӡа иахәап, иахәоит, избанзар, иара иазнеишьа, идунеихәаԥшышьа ус иҟоуп. Сара исҭахуп изеиӷьасшьар ақәҿиарақәа ари аусураҿгьы, аханаҩс агәабзиара ацны, ачҳара ацны, иара аҭаҳцәараҿы иҩнаҭа ииааӡаз рыла енагь дгәырӷьо, ашықәс рацәа ацны, убыс абзиарақәа рацәаны ибалар сҭахуп, изеиӷьасшьоит убри аҩыза. Аибашьра аветеран Емзар Ашәуа Аԥсны ахақәиҭратә қәԥараҿы иџьабаа рацәоуп. Игәҭакқәа зегьы иреиҳау иԥсадгьыл Аԥсны ҳәынҭқаррак аҳасабала иӷәӷәаны ашьапы иқәгыларц, еснагь Аԥсны аԥсуа даԥшәымазарц ауп. Сыԥсҭазаара зегь зыдҳәалоу сыԥсадгьыл ауп. Абри сыԥсадгьыл зегь иргылан иԥшӡаны ианаалак, ҳҳәынҭқарра аӡәгьы ишҳамеимхо анызбалак, абарҭ ҳхәыҷқәа заҳааӡо абри ҳаԥсадгьыл рыхьчарц азын, абри зегь ҿианы ибзианы абни аибашьраан ҳгәы ишҭаз еиԥш, убыс ианызбалак, нас аҽны сара сыԥсыргьы сыԥсит ҳәа сшьаӡом, избанзар убри азын сыԥсы ҭоуп, исҭахуп. Бзиа избоит цәгьала сыԥсадгьыл. Уи ажәала иузеиҭаҳәаӡом. Леон иорден занашьоу Емзар Ашәуа 50 шықәса ихыҵит. Аибашьра изыннажьыз ахәрақәа игәамбзиара анырра шарҭогьы, иара иахьагьы иҳәынҭқарра амаҵура инапы алакуп. Алика Ҭаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.